Damkimte khia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung. Kei San Cing hing. Tuni February 26, Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hi. News khatna, ukna buluh galkapte in mipi galkap ahi thautawite a do nadingun Russia bawl Mi-35 galvanleng nangawn zangta uh hi ci hi. Hih galvanleng pen galkap nading, cina puak nading, galkap puak nadingin kizang thei kawikawi a, sensang mahmah galvanleng sungah kihel hi ci hi. Hih galvanleng khat ciang dollar million 36 bang man a, leitungah galvanleng hoih pen nam 10 lakah kihel hi. Ukna buluhte, mipite le mipi thautawi kipawlnate gal bangin nei a, Karenni, Karen, Magway, Sagaing te galvanleng zangin ngongtatna tampi palsat hi cih galvai enzikten gen uh hi. News nihna, Mobye ah mipi galkapte le ukna buluhte kikapna ni kua bang pha khinta a, mipi sung pan 10 bang si khin hi ci-in mipi thautawiten gen uh hi. Kikapna pen February 16 ni a kipan kikapna nasiatakin om hi a, tu ciangciang ukna buluh galkap 80 val bang si-in mipi thautawi lam pan mi 20 bangin hong nusia hi ci-in KNDF in gen hi. Hih hun sungin galkapte in tengka le galvanleng tuamtuam zangin mipi galkapte omna munte bek tham lo, mipite omna munte nangawnah bom khia kawikawi uh hi ci hi. Mipite genna ah gal om lohna mun nangawnah vanleng in bom hong khia uh hi ci-in gen uh hi. News thumna, galkapte in ukna buluh in gambuaina om khin nunga kipan Myanmar gam mun tuamtuam a om mipite nisim nek le dawn a kisam pelmawh vanmante a zah nih bang khangta hi cih thu kiza hi. Economist lam encik U Khin Win genna ah gamdang pan kipua vante a puakna haksa in Myanmar kyat tanphu kiam le mipite sumlut om lo kituak gai hi. Hih danin a paisuak le haksa zaw semsem thei ding hi ci-in gen hi. February ni 1 ni ciangciang datsi man 620 hi a, tulaitak ahih leh 1800 val bang hong hi ta hi. Myanmar gamah sumbawl gamdang ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု tampitak paikhia khin a, Sen company pawlkhat hong lut hangin lamet ding tam lolo hi ci-in economist encik pawl in gen uh hi. News lina, ASEAN gamte in ukna buluhte sum na leitawi nawn lo ding uh thupi mahmah hi ci-in Justice for Myanmar in tawsawnna nei uh hi. Thai le Brunei gamte in energy sector tungtawnin ukna buluhte tampitak panpih uh hi ci-in February 23 ni-in genkhia uh hi. Energy sector pen tulaitak Myanmar gam ukna buluhte sum nakpi khat ahih manin Myanmar gam mipite le kipawlna tuamtuam in amau tawh nasep khop lo ding lampi tuamtuam tawh a kitawsawn hi a, gamdang company pawlkhat in a khawlbawl uh ahi hi. News ngana, မုံရွာမြို့နယ် sung ပြည်သူ့အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့ le မုံရွာသပိတ်ကော်မတီte khaktanna hang le mipite hanciamna hangin ukna buluh galkap tawh kizom vante a zuak om nawn lo zah phial dongin saite in zuak nawn lo hi ci-in Pa-Ah-Phate in tangko uh hi. Ukna buluh galkapte sumlutna nak khempeuh khaktan zawh ding mipite hanciamna hi a, Pa-Ah-Phate le mipi thautawi lamten a tawsawn kawmkawm mah in mipite kikalah zong ပညာပေး bawl ding kisam hi ci-in Monywa khuamite in gen hi. Myitkyina gamhuam sung tengah zong KIO, KIA in a tangko khit uh a kipan Myanmar Beer, Red Ruby, Dagon cihte a zuak tawm mahmah ta hi ci hi. News gukna, Magway lam pan Kanpetlet lamah galkuan dingin a pai ukna buluh galkap tampitakte CDF Kanpetlet in lamkal pan piauhcia galdo zia tawh na do uh a, ni thum sung bang a kizomin kikapna om hi ci-in CDF Kanpetlet thunei lam pan gen uh hi. 20 ni a kipan gal hong kuan ukna buluhte mawtaw 14, mi 250 bang lamkal pan ka kap uh hi a, ngongtatte lam pan a tawm pen mi 23 bang si ding uh a, CDF lam pan a liam a bai om lo hi ci hi. Ngongtatte in thaupi upmawh lot gawp uh ahih manin a kim a pam a om khua pawlkhat kihep bawl uh hi cih thu kiza hi. News sagihna, ဥရောပသမဂ္ဂ in Myanmar gam ukna buluh sungah kihel ဝန်ကြီး pawlkhat le ရွေးကောက်ပွဲကော်မရှင် dingin a kiseh mi pawlkhat kigawm mi 22 le company lite sanction sungah hel beh uh hi ci-in February 21 ni-in tangko uh hi. Hihte sungah ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု le နိုင်ငံခြားစီးပွားရေးဆက်သွယ်ရေး ဝန်ကြီး ဦးအောင်နိုင်ဦး၊ လူကယ်ပြန်ဝန်ကြီး ဒေါ်သက်သက်ခိုင်၊ ပြန်ကြားရေးဝန်ကြီး ဦးမောင်မောင်အုန်း te kihel uh hi. Company lakah Teza Nei Thu Company, U Nei အောင်နေ IGE လယ် မြန်မာ့ရေနံလယ် သဘာဝဓာတ်ငွေ့လုပ်ငန်း MOGE တဲ ကီဟဲလ်ဟီ။ News giatna, UN gamte in Myanmar gam ukna bulute thau zuak loh ding khensatna om napi in thau kizuak veve hi ci-in မြန်မာနိုင်ငံဆိုင်ရာ လူ့အခွင့်အရေး အထူးကိုယ်စားလှယ် Mr. Tom Andrew in February 22 ni in gen hi. အစီရင်ခံစာ lai mai 40 a pha khat UN Human Rights Council ah a puakna ah UNSC member ahi Sen le Russia te in ukna buluh ma hitaleh ukna buluh khit hitaleh galvan zuakna nei uh a, mailam ah zong galvan lei ding zuak ding thukimna nei khin uh hi ci hi. Serbia kumpi in zong thaupi pawlkhat zuak ding thukimna nei khin uh hi ci report sungah kihel hi. Myanmar gam mite thah nadingin a kizang galvante zuak loh ding UNSC in a manlangin khentatna bawl ding kisam hi ci-in Mr. Andrew in tawsawnna nei hi. News kuana, ဒုတိယဗိုလ်မှူးကြီး level khat ukna buluh galkap sung pan taikhia in mipi tawh kipawl in CDM lut hi ci-in galkap lam tawh kisai CDM te khat in gen hi. Tu ciangciang galkap CDM lut lakah a zalian penpen hi a, panmun thupi lakah kihel hi. Tua ahih manin ukna buluh galkapte sungah zong a hoih khop khat ciang buaisak zo ding hi ci hi. NUG te sayin kaihkhopna bang ahih leh tu ciangciang ukna buluhte hang a si 8353 bang pha khin a, tua pen tu laitak ukna buluh galkap omzah i 10% bang pha ding hi ci-in ki-ummawh hi. Tua banah gal hong nasia semsem le khuttawi tawh CDM lut hong tam semsem ding hi ci-in CDM lutsa Boji Lin Thet Aung in gen hi. News sawmna, energy company khat ahi Malaysia Petronas le Japan pan Mitsubishi Corporation company pite Yetagun သဘာဝဓာတ်ငွေ့စီမံကိန်း ah a kihelna uh share te zuakkhia kik ta ding uh ci-in February 18 ni-in gen uh hi ci hi. Hih စီမံကိန်း pen Petronas te company khat ahi PC Myanmar Hong Kong in share 40.95%, MOGE in 20.5%, Mitsubishi in 1.93% cih bangin share nei tek uh hi a, a dang a cian laiteng pen Thai PPTEP company neih hi ci hi. Ukna buluhte sumlut a tam pen hih MOGE မြန်မာ့ရေနံနဲ့ သဘာဝဓာတ်ငွေ့လုပ်ငန်း hi a, gamdang company te in MOGE tawh nasep khop loh ding a kitawsawnsawn ahi hi. News 11na, galvai le mipite bit nading vai nasep nading ahi lo, ukna buluh galkap makaipite mimal hamphat nadingin a kizang thuman lopi-in galkapte in mipi khiang pan a sut uh tapai mite kilakik ding hi ci-in NUG kumpi in February 24 ni-in tangko uh hi. NUG kumpi in mailam Myanmar gam Federal Army ading a kisam pelmawh ding ahi leitangte lo buang mipite hamphat nading kiciantakin gelin democracy zia tawh kepcingna a om nading hih thulet kibawl hi ci hi. NUG in ukna buluhte khiang pan a lak kik uh leitangte leilan bawlin zuak kikna, mipi hamphat nading infrastructure development စီမံကိန်းte bawl nading cih bangin kizang kik ding cihte tangkona sungah kihel hi. News 12na, sumzat tawh kisai sip ding a phal lo party lian nih party phiat ding cih ukna buluhte genna pen galhau ding nasepna khat hi ci-in SNLD makaipi U Sai Nyunt Lwin in gen hi. A dang a kisit lo party tampi tak zong om a, NLD le SNLD bek phiat dingin gelna nei uh hi ci hi. Ama genna ah a kisit nuam lo hi lo, amau a sit dingin hong pai lo uh hi zaw hi. Ko party danin a om hithiatte hong galbawl uh leh galhau semsem ding uh banah tua bang gamtat ding a gel vua le amau gel dandan hi, ko cih thei om kei ci-in Myanmar Now tawh kihona ah gen hi. NLD te in ahih leh makaipi teng khempeuh kiman khin banah galkapte pen ukna bulu ahih manin amau tawh bangmah sepkhop ding thu om lo hi ci hi. SAC in 2023 ciang kiteelna bawl sawm uh a, tua ading a kiging kholkhol uh hi ci-in gamvai encikten gen uh hi. News 13na, February 23 ni-in zingsang lam 11 kimin Kawlpi pan Zogam lam khe tawh hong kahto ukna buluh ngongtat galkapte Zawngkawng khua pan PDF Zoland le CDM Siyin te in mine tawh na do uh a, galkap pawlkhat si uh hi ci-in PDF Zoland le CDM Siyin te in tangko uh hi. Tua ni mah in nitak lam nai 4 kim pawlin galkap mawtaw 18 tawh hong paito PDF Zoland le CDM Siyin te mah in mine tawh na kap leuleu uh a, mawtaw khat kisia in a si a liam pawlkhat om hi ci-in tua tangkona sungah kihel hi. Zogam lamah ukna buluh ngongtatte le a pawlten mun lak ding a hanciam den uh hi a, PDF Zoland le mipi thautawi kipawlnate in lamkal pan a na khaktan zel uh ahi hi. News 14na, ukna buluh a om khit zawh kum khat sungin ngongtat galkapte thahna hangin a mawk sih mipi 1579 bang pha khin a, thuman lopi in a kiman 12386 bang pha ta hi ci-in နိုင်ငံရေးအကျဉ်းသားများ ကူညီစောင့်ရှောက်ရေးအသင်း AAPP in gen uh hi. Hih sayin pen amau kaihkhop zawhzah bek hi a, hih sang tamzaw thei ding hi ci uh hi. A kiman teng khempeuh lakah mi 9368 bang thong sungah om lai uh a, tua lakah mi 753 thongkia ding thukhensatna tuaksate uh ahi hi. Sihdan kipiasa 84 bang om khin a, tua lakah kum cing nai lote zong kihel hi. News 15na, mipi thautawite a thahat mahmahna mun khat ahi Sagaing Daing Myaung myone sung tengah ngongtat galkapte mi 500 bang PDF logo a tuang puansilhin lamdung tengah mipi telhkhelh dingin pansan la uh hi ci-in Myaung mipi galkap makai Ko Min Khaung in gen hi. PDF te in ahih leh amau le amau galkap takpi a kisak uh leh a uniform uh silhin kido ding to nuam ung ci hi. Myaung gamhuam sung mipi neih le lam mei a halsakte uh kician takin man video kaikhawmin leitung theih ding tangko ding hi ung ci hi. Ngongtat galkapte in mipite hal suksiat hi a cih hangin mipite in ko inn le lote ko suksiat nading thu om lo a, ngongtatte hong hal tumsak uh hi ci-in DVB tawh kihona ah gen uh hi. News 16na, Myanmar gam sungah sumlom tawh investment hong pai kik nadingin China, Russia le kilempih gamte kizot bawl ding hi ci-in ukna buluh winci khat in gen hi. Investor targeting campaign cih tawh sumzuak sumbawlna hong om kik theih nading kihanciam kik ding hi ci U Maung Maung Ong in February 23 ni-in gen hi. Economist encik khat genna ah Sente in nidang bangin sumlom tawh hong lut ding uh haksa lai kha ding hi. Sen gamgi a om gate-te nangawn a khakcip uh a kum bangin pai ding hi ta hi ci hi. NUG in ahih leh SAC tawh kizom investment-te တရားဝင် lo hi ci-in tangko uh hi. News 17na, Kani myone sunga om non CDM te in February 28 nitak nai 4 a nunung penin nasepna zum tek pan khawlin CDM na lut ding uh leh CDM lut lo zum nasem khempeuh Kani pan a manlangin na paikhiat ding uh kong zasak uh hi ci-in Kani PDF te in February 19 ni-in tangko uh hi. Tua banah ukna buluhte khutzatpi ahi veng hausa, khua hausate in zong nasep na khawl nading uh cihte tangkona sungah kihel hi. Tuni February 26 ni Zoland pan thutangkona hi zah ci ni. Maikal ah zong cidam takin kimu kik ni.